Иштта тахана вай дийцаре даьхкинарг уггар а лазаме агӀо ю. ГӀелуш долу, малуш долуш долу, вай къомана хьалха а, хӀинца а деза а, сийлахь хир долуш долу гӀиллакх оьздангаллица долуш дерг. Кхин агӀон жига юьйцура оцу интернет агӀонашкахь. Делахь йоцца дийцча дуккха хӀума хеташ хуьлу-кх оцунах долуш дерг, сих кхеташ дерг дуй, лазаме дерг, сих кхетарг, хьожийна йолуш муха дара иза, лардарехьа. Иза Ӏилманца а йолушехьа, гӀиллакх оьздангаллица тахана хьо йолуш йолчу меттехь чекхъялаелла-кх хьо. Ӏалашдан делла-кх хьоьга. ХӀинца со оьрсийн Ӏилма Ӏамош ю бохуш, иза а доцуш, нохчийн чохь ма йиъ хьо цкъачунна йолуш йолчу дегӀан. Дуьхьал берш нохчийн студенташ бу, шайна юкъахь ларлойш ю иза. ЙоӀ йолчо шен агӀо ца лелийча, кӀанта шен агӀо ца лелийча, вай хӀун хир ду аьлла хета хьуна? Раиса, ахь хоттуш дерг цхьа кӀоргера Ӏилма долуш хаттар хуьлу гуттара а, хьан передачашка а, хьан къамелашка а ас ладугӀу. Хьо нохчийн маттаца, нохчийн гӀиллакхца, нохчийн историца чӀогӀа бала болуш адам дуй хаьа-кх суна. Вай тахана гӀиллакхаш дийцича, ас хьоьхуш дерг Ӏилма делахь, Ӏилма массо а къаьмнийн юкъара ду аьлла хета суна. Делахь а оцу сайн Ӏилман тӀехь а этнопедагогика эр ду-кх вай цунах, этнопсихологи башхонаш эр ду-кх вай, а царна тӀе кхийдаш, иштта и Ӏамо сайна хьалха декхар а хӀоттийна, оцунна тӀекхиа гӀерташ ю со. Ас эр дац, ас цхьа дӀогара даккхий хӀуманаш дина, я цхьа лекхарчу тӀегӀан тӀе со яьлла аьлла. Делахь сайна зедаьллиг Ӏилманехь, дахарехь, имма эр ду ас. Тахана ахь ма-баххара нийса боху ахь, нохчийн къоман кегийрхой бу суна хьалха берш, хӀора шарахь хьабогӀу уьш, пхи шарахь я деа шарахь доьший кхузара дӀабоьлху уьш, цхьацца шайн дахаран некъ лоцуш. ТӀаккха уьш муха хийцало хӀора шарахь, и хьан тӀекхуьуш долу чӀор эр ду-кх вай, уьш муха хийцало, оцуьнан башхаллаш хуьлий те аьлча, и башхаллаш хуьлу. Суна хазахетарца тахана ала луург хӀун ду, хӀинца таханлера кегийрхой оцу динца хилара, и чӀогӀа хазахета-кх суна. Шайн ма-хуьллу нийса хила гӀерташ бу-кх уьш, шайн дахар нисдан гӀерташ бу уьш. ТӀаккха декъа дахар нисделла ма ца Ӏа, ойла а нисйо, кхетам а нисбо, ойла а, кхетам а нисделча, тӀаккха хьан лелар а нисло. Оцу агӀор чӀогӀа дика хета суна. Вукху агӀор сан сагатлуш дерг хӀун ду, оцу вай нохчийн гӀиллакхца дерг, нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш, вай дайша лардеш хьадаьхкина долу. Уьш мелла а хийцалуш хета суна, тӀаккха уьш мелла а оцу кегийчара царна дӀатоттийта аьлла, и шеко а кхоллало сан, тӀаккха цунах сан лазам а хуьлу, массеран лазам а хуьлу. Вайна ма-хаъара, и шадерг мичара хьадолу, доьзалера хьадолу-кх и. ТӀаккха дуьххьара и гӀиллакх вай дийца дуьйладелча, и массо а хӀума маттаца доьзна ду. ХӀинца тахана сайн чохь а, сайн кегийнаш оьрсийн матта тӀе гӀерташ гуш бу-кх суна. Айса а иштта цаьрца къамел нохчийн маттахь до ас берашца. Юха цхьа муха эр ду, автоматически эр ду и оьрсийн маттахь аьлча. А цара буьйцуш болу оьрсийн матте со йошу, со ларйо-кх ас, хӀара нийса ма дац ас дуьйцуш дерг, тӀаккха сан чохь дерг а олий. И стенца доьзна ду аьлча, хӀокху заманца доьзна ду и. Вай я цхьа иштта къовла а делла, нохчийн къам цкъа а хилла а дац, Ӏийна а дац, хьалха дуьйна дӀа кхечу къаьмнийн тӀамах ведда вогӀург, чӀир эцна ведда вогӀург, муьлххачу къоман велахь тӀе а лоцуш, царех дукхах берш динца, бусалба дине а боьрзуш, уже хӀинца тахана диллича нохчи а хилла, хаза нохчалла тӀе а лаьцна дӀабоьдуш бу-кх и нах. Иштта Ӏийна ду вай къам, цундела тахана цифровизаци хуьлу и, хӀокху интернет хуьлу и, хӀара вай глобализаци эр ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. ХӀокхунах а мукъадовла йиш яц вай, хӀокху дуьнен чохь вай дехаш долу дела. ТӀаккха массо а къаьмнашца вай юкъаметтигаш ларъян а еза, тӀаккха оцу кхечу къаьмнийн культура эр ду-кх вай. Оцуьнан цхьацца башхаллаш хьаоьцу вай, вай долчохь яржа а яьржа уьш. Я вай цхьацца долу гӀиллакхаш диса а дуьсий, уьш дино иштта ца боху олий хӀинцалера кегийчара, шайн кхетамехь шайна хеттарг олу, динца иштта мегаш ду олий. Делахь а суна аса а ладугӀу оцу динца долу хьехарш, хьехамаш, цаьрга аса а ладугӀу, царна юкъахь бу кегийнаш, бу баккхийнаш, бу Ӏилманчаш бу. ТӀаккха массо а хӀуманна бух берг и гӀиллакх ду цара а боху-кх. Оцу гӀиллакхца дерг мелла а лахлуш санна хета суна, оцо сингаттам, лазам латтабо-кх. Вай цхьа нохчийн хьалхе дуьйна дӀа хилла гӀиллакх ду-кх, къона да велахь, нана елахь, шен доьзалхочун куьг лаьцна, цуьнца иштта ара волуш ца хилла, ураме волуш ца хилла. ТӀаккха жима зуда елахь а, шен гӀуллакхе дӀасайхча ца йолу, жима бер карахь ша йогӀуш хилча, воккханиг дуьхьал вогӀуш гича, и бер охьадуьллуш, иштта гӀиллакх хилла-кх вай. Совет Ӏедал долчу хенахь и вай цхьацца долу гӀиллакхаш, оьрсийн маттахь аьлча, пережиток прошлого, оцу вай хьалха хилла истори, ца кхачамбацарш ду уьш бохуш, иштта дийцина ду уьш. И суна кхачамбацар ца хета, хӀунда аьлча оцу цхьана гӀиллакх, и цхьа гӀиллакх вай хьалаьцча, цуьнца кӀорггера философский Ӏилма ду-кх цигахь. И оцу воккхачу стагана хьалха цо шен бер охьадилларх, цо оцу воккхачу стагца болу ларам бу гойтуш берг жимачу зудчо. ТӀаккха оцу стага а ма хилла дуьхьал гӀиллакх лелош. И бер, кӀант велахь я йоӀ елахь, цхьацца совгӀат деш хилла цо, юха хаза вист хуьлуш хилла оцу жимачу зудчуьнга. Иштта хилла-кх и. А тахана ас мел хӀуъу вай дийцарх а, тахана вай гӀали чухула дуьйладелча, къона дай шайн бераш карахь, наной юххе а хӀиттина, Ӏаш бу. А дайша и бераш лелош ду. ГӀо дуй и, гӀо-м дац и, дика ду и цхьана агӀор. Делахь а суна хӀун хета аьлча, со оццул баш йоккха ца хета суна, но делахь а тахана сайн долу хьекъалца а, сайн кхетамца а, сайн дӀадахана дахар хьаьжча а, суна и нийса ца хета-кх, и гӀиллакх тахана лардан дезара аьлла хета-кх суна кегийчара. ТӀаккха и лардар оцуьнан дӀадоладалар доьзалехь хуьлу, тӀаккха оцу доьзалехь дуьйна дӀа ца хилча, и гӀиллакх школе хуьлу и я университет вахана хуьлу и, вай дийца а дуьйцу и, вай ала а олу и муха хила деза. Цхьаьнакхетарш дукха хуьлу вай, кегийрхошца а хуьлу вай. И дӀадийцина ца Ӏаш, и дӀагайта деза аьлла хета суна баккхийчара шаьш. Ас мел дукха чӀогӀа и нохчийн мотт бийца безар, и маттаца доьзна ду массо а, ас бахарх цунах гӀуллакх хир дац, ас дӀахьоьхуш дерг а, мел сан Ӏилма оьрсий делахь а, ас йоьшуш йолу лекцеш психологи ю, тӀаккха педагогика а ю, этнопедагогика. Ас уьш оьрсийн маттахь йоьшу. ХӀинца Ӏалашо ю-кх сан, Раиса, сайн цхьацца йолу тема юй, и хьа а лаьцна, и нохчийн матте гочйина, оцу нохчийн маттахь и еша а, дӀагайта лаьа-кх суна оцу кегийрхошна, муьлхачу маттахь, хьан ненан маттахь, хьан хьайн нохчийн маттахь, муьлха Ӏилма дӀа кховдо йиш юй, оцуьнан кӀоргене кхача йиш юй. Масалан, ас божарийн агӀо хьа а лаьцча, божарстаг зударийн агӀо хьа а лаьцча, церан коьртехь, те кхетамехь хийцалой, дахар хийцалой вай вешан баттал, менталитет, и хийцалой вай. Оцу менталитетах лаьцна аьлча, цхьа масалш а далада лаьа суна, Раиса. ХӀора къоман шайн цхьа культурный код, кодекс чести хуьлу-кх, дукхачу къаьмнашна яц и, делахь а цхьа истори йолуш хьадогӀуш долу къам дуй, суна цу тӀехь хаза хӀун хета, вай нохчийн кодекс чести олу-кх вай, къонахалла ю-кх вай. ТӀаккха и къонахалла язйина охьайиллина хилли дуьйна дӀа а къонах стаг олуш хилла-кх вай. И къонах стаг зуда а хуьлуш хилла и, боьрша стаг а хуьлуш хилла и, оцу кхечу къаьмнийн кодексашца ахь цуьнан башхаллаш Ӏамо хьо волавелча, и тидаме ахь лаьцча а хьуна го-кх, европейский рыцарский кодекс ю вай, японский кодекс ю вай, бусидо, тӀаккха афганский пуштунвали, ас айса Ӏамо гӀиртинаш юьйцу ас, кхин а дуккха а хир ю уьш. Аца массо а кодекс церан бух берг хӀун ду? И къонах дуьххьара дӀа и шен мохк ларбеш воин хилла-кх и. ТӀаккха церан яц и хӀинца оьрсийн маттахь аьлча гендерный эр ю-кх вай принцип, и яц церан, цара и феодал велахь, и рыцарь велахь, и боьрша стаг ву церан. А вай нохчийн къоман оцу кодексехь къонахаллехь, вай къонах стаг зудчунах олуш хилла, яхь йолуш, гӀиллакх долуш, оьзда а йолуш, кхиабан ма-беззара шен доьзал кхиош, хила ма-еззара юкъаметтиг шен ден цӀенца а, шен мера цӀийнца а, шен марзхошца а, гергара нахаца а лела а еш хьаеана йолу зуда юй, цуьнца дагах довлуш хилла, иза кхечунна кхойкхуш хилла ца хилла и ала билггал хуур дац суна, делахь а дагах долуш, царна хӀун хета а хоттуш, къонах стаг ю и олуш, иштта цӀе а йоккхуш хилла-кх и зударий а, божарий а вай. Тахана бу уьш-м вайна юкъахь, Дала мукъалахь. Иштта ца хилча-м къам лаьттар дацара. Ас цхьа масал далур ду, вай доха а дина, 1944-чу шарахь махках а даьхна, вай къам дӀадахийча, вай къаьмнаш санна, кхин къаьмнаш а хилла дӀадахана. Хьалоцура вай лулара балкарцаш, карачаевцаш, калмыкаш, делахь а, оцу массо а къаьмнашка хьаьжча, оцу нохчийн къоман къам этнос санна ша ларделла-кх цуьнга. И стенца доьзна ду те аьлла, аса а йина цуьнан ойла, суна тӀекхачале сол баккхий Ӏилманчаша а дуккха ойла йина хӀума ду-кх и. Массара олуш дерг хӀун ду? Динца хилар, Ӏадаташца хилар, къоман гӀиллакхаш дуй, цаьрца хилар. Мазаева Тамара, хьуна а йовзуш хир ю, Раиса, Ӏилман стаг ю-кх и, цуьнан а ду-кх и яздина, цуьнан а деша ас, Нанаева Барет ю вай, философин доктор йолуш, цуьнан белхаш тӀехь деша ас, Зулай Хасбулатова, цуьнан белхаш тӀехь, кхечу историкашийн белхаш тӀехь, философашийн белхаш тӀехь ас деша-кх, массара цара а олу, и ас къамелаш дича, со и талла хӀоьттича, суна а гина хӀума ду-кх и, баккхийчара дийцина хӀума а ду и, вай гӀиллакхашший, вай динний цу гондахь гулдалар къам. Вай баккхийчара Казахстанехь махках даьхна дӀадахийтинчу хенахь, кхечу къоман зударий ма балабе. Вай зуда-м хӀетте-ветте а кхечу къоман яхийта баш догара даьржина ца хилла, я тӀетовш ца хилла, я гӀиллакхе хуьлуш ца хилла. И ца хилла доьзна оцу кхечу къаьмнашна ала хӀума долуш, бусалба дин хилчахьана бусалба стаге ваха мегаш, яха мегаш ду, яло мегаш ду. Делахь оцу исторический этап эр ду-кх вай. Цигахь и хӀунда хилла лардеш? ХӀара къам дуй, хӀокхуьнан цӀеналла а, хӀара къам, нохчийн къам аьлла, хӀара лардан иштта кхайкхам беш хилла-кх цара. ТӀаккха оцо ницкъ белла-кх вай нахана цигахь Ӏа а, баха а, мотт ларбан а, гӀиллакхца дег лардан а. Цул тӀаьхьа цӀа даьхкинчул тӀаьхьа вай шорта Ӏилманчаш гучубевлла, вай дешна нах бу, оцу хенахь дешнаш цхьа ша башхалла йолуш нах бу уьш, шайн цхьа тамашийна инзаре хаза дуьне долуш нах а бу уьш, Ӏилманца белахь а, искусстваца белахь а, миччанхьа болх беш белахь а, цхьа особая когорта ала мегар долуш нах хилла-кх уьш хӀетахь. Ӏилмане сатуьйсуш хилла цара, хааршка сатуьйсуш хилла цара, тӀаккха цӀа дирзича хӀокху махках даккхий дийна а ца довлуш, хьадогӀуш ду-кх вай тахана а, даккхий доь-кх вай, мел хаза гӀала ю вай, хӀора юрт мел хаза ю вай, гӀишлош мел хаза ю, адамаш мел хаза ду. ТӀаккха хӀинца вай дешар, доьшуш делахь, балхахь делахь, и болх бан меттиг, и доьшуш йолу меттигаш, массо а меттигаш тойина ю-кх оцу кегийчара а, хӀинца вай даккхий ду-кх вай цара кегийчарна хьалха. Вайна дӀахьеха а, царна дӀалаца а Ӏилма а ду, и дӀакховдо хаза меттигаш бу, и гӀиллакхаш лардан а тахана чӀогӀа таро ю аьлла хета суна. Иштта тӀаккха лардеш хьадеана долу и гӀиллакхаш тахана уьш цхьа башха ца хеташ, иштта даржийта ца лаьа суна, тӀаккха кхечу къаьмнийн, хӀора къаьмнийн эца еза диканиг хьама. Вай кхуьучу хенахь ма оьцу вай хӀора адамера диканиг схьа. И кхечу къаьмнийн диканиг хьаэцарх и новкъа-м дац, и зене а ца долу и, делахь а и вай хазниг дуй, и диц ца деш, оцунна тӀе гӀерта дезара баккхийнаш, кегийнаш аьлла хета-кх суна. ТӀаккха и къонах аьлла йолаелар-кх со. Тахана цхьанне хӀумма ала ца лаьа суна. ХӀокху заманца доьзна дуй хаьа суна. Ахьа а чукхоьссира и сурт, интернет агӀонаш тӀехь дара-кх и, вай и нохчийн божарийн духар. Цхьанхьа и тур долуш, герз долуш, иштта кечвелла ву, вукху агӀор иза хаза форма ю и, духар ду и, иштта гата а тесна олу-кх вай, поднос лаьцна. Официанташ нохчийн кегий нах хилар, гӀо ду и, дика ду и тахана? Суна хала ду оцу хаттарна жоп дала. Но аса оцу кегийчу нахаца къамел до, цхьацца сайн Ӏилман белхаш яздо. Цхьа хӀума-м хаьа суна, ас цхьаццанга хаттар делча, цхьаммо элира-кх соьга: «Деца, ас бетон кегош, малхехь ватта а луш, я шелонехь шело а ловш, иштта беза болх ца бича, ца Ӏеба хьо сох?» — элира-кх цо соьга. ХӀара-м ас иштта цхьана хан беш болх бу, я кхунах дезар дина Ӏийр волуш вац со аьлла. Цхьана агӀор иштта хета суна, вукху агӀор кхин а хӀун хета суна, Раиса. ХӀинца и машенаш юьллуш меттиг буй вай? Цигахь бекъ кегий зударий, зудабераш ду-кх вай. Церан могушалла ларъян цига боьрша нах дӀахӀиттича, эхь дацара аьлла хета суна. ТӀаккха а цхьа хӀинца и декъар дуй, хӀара божарийн болх бу, хӀара зударийн болх бу. И цхьа зударша беш болу болх божарша хьалаьцча, мелла а, оьрсийн маттахь аьлча, феминность, маскулинность олу-кх вай, иштта цхьацца терминаш хуьлу-кх вай. Цхьа и стеган гӀиллакхаш мелла а КӀезиг довлий те уьш, гӀеллой те уьш аьлла, царна са а гатто, тӀаккха и зуда гуттар цхьа божарш беш бо болх хьа а лаьцна, цу тӀехь чӀагӀъелла иштта хилча, ас со мила яра, сан ненан нана мила яра, сан ден нана мила яра, дӀа муха доладеллера хӀара? ХӀусамнана ю-кх со, доьзал нана ю-кх со, кӀеда-мерза хилар, гӀиллакхе хилар. И мелла а дӀадолий техьа соьгара аьлла, оцун ойла а ян езара аьлла хета-кх суна. ХӀинца ахь дийцинчунна тӀедоьгӀна боху аса, нохчаша хӀума диц ца до, нохчаша хӀума дӀадуьллу оха вай. Вай хӀума къаьсттина вай къоман критика ца ло, бехк баккхар хилла олу. И хӀун ду хьуна, нисвалар. Шен чуьйчуьнга санна бехк баккхар. Масала, хӀинца оцу кӀанта аьлла, йоццачу ханна бен беш вац цо болх, хьажалахь. Йоццачу ханна цо болх беш, и эвларчу кегийчу нахана гойту вай шена. Зударш хьала а хьийзаш, гургам хьош. Мичча хенахь цхьа юкъарлахь эццера вала а ваьлла, цхьанхьа ваха-кх иза. Дош ала гӀоьртира-кх, хьо зударш хьалха гургамаш хьоькхуш лелвала, хьо хӀун ала вала, тӀехтохам буй иза? Кхане ларъяр санна хӀума ма ду иза. Ахь ма боху, эзар болх бу, тхо долчу телевиденехь белхаш бу, кхечахьа белхаш бу. Ӏама мотор, машине, чӀуг хьовзош Ӏама, кибарчиг юьттучун улле хӀотта. Боже агӀонаш дукха ю боху вай. Вай цара аьнна дерг дуй, и лардарехьа бетташ мохь бу иза. Лазам бу и кхайкхош берг. Цхьанна а деш хьехар дац. ХӀоранна харжам шен-шен бу. Лаахь дита и бош бер эццахь. Лаахь ма дита, харжам халкъехь бу. Мотт лаахь бийца, лаахь ма бийца бохург санна. ХӀинца хьажал, хьо совет заманахь дешна ю. Хьан хьалхарий, шолгӀий, кхозлагӀий, йоьалгӀачу классехь ерриге а агӀо нохчийн маттахь йолуш Ӏамийна юй хьо? Дера яц. Дера яц. Оьрсийн тӀеӀаткъам болуш хьехархой, оьрсий болуш. Иштта, веза а сийлахь бохуш, Ленин хеставе, парти хестае бохуш кхиъна юй хьо? Ю. Цхьа оьрсийн дош юккъехь а доцуш вай ладугӀуш Ӏаш ю со. И дилла йиш ма яй хьан, хьо Ӏилманча ю, хьо гуттар а ма баххьа, хьан белхан гӀирс оьрсийн мотт бу. Ткъа хьоьга ларбелла иза. ХӀора денна кегийрхошца, студенташца оьрсийн мотт буьйцуш ю хьо. Амма соьга болчу ларамана а хьан кхетам нохчийн тӀера галбаьлла хилахь, дӀакхеччина хилахь, ахь бахь, ца бахь, оьрсийн хьалха лелар ма бара хьан. Вай дийцина дуьйцу аса, бехк ма биллахь оха. Жарра аьлла, и мотт эхь кхоьллинчу санна бийца со хьоьга, шира дешнаш юкъе далало хьоьга. Хьажал, тӀаккха хӀинца соьга олу мотт ларбе аьлча, и ишколехь хьоьхуш балахьара, хьан хенара нах цхьаберш ишколехь хьехна а боцуш бу, амма нохчийн мотт буьйцу. ХӀинца хьайн къайле еца тӀаккха, хьуна хьан бина и тӀеӀаткъам? Раиса, ас хӀун эр дарий, со доьшучу хенахь ас кхуза гӀалахь дешна, тхо кхузахь Ӏийна ду-кх, цӀа даьхкичхьана эр ду-кх вай и. ТӀаккха сан школехь цхьа а нохчийн хьехархо вацара, нохчийн мотт-м хӀетте а хьоьхуш бацара цу хенахь. Бекъ оьрсийн хьехархой бара тхан, дика хьехархой бара уьш. Церан сагатлора-кх тхуна хӀума Ӏамахьара аьлла хеташ. Ас дийнна цхьана шарахь школе а ца оьхуш, могушаллица доьзна дара и, цхьа шо больницашкахь цӀахь даьккхина ас. И йоӀ дика доьшуш хьайогӀуш ю, и юха шарна йита йиш яц аьлла, и сан оьрсийн хьехархой суна больнице тӀаьхьа оьхура-кх. Физика йолаелира сан, хими йолаелира сан цу шарахь. Уьш суна больнице тӀаьхьа а богӀуш, суна урокаш лора-кх цара. И нохчийн мотт безар, бийцар суна гуттар масал хилла, кху дахарехь муха хила веза техьа аьлла ас ойла йича, сайн хилла бохург дац сан и, Раиса. Но тӀеман гӀиртана со, суна сайн ден дахар масал хетта гуттар, и-м хьалхе дӀа а ваьлла диснера тхо доьзалехь. Сайн нана хетта суна масал, хьалхе йиса а йисна, тхо исс бер кхиош, болх беш, ша хила ма-еззара яхар долуш чекхъяьлла зуда яра иза. Сайн ден-нана а масал хилла-кх суна. Оцу сан дас Ӏамийна-кх суна нохчийн мотт. Еша, язъян Ӏамабан и ца кхиара, тӀаккха цо дуьххьара со, сан кхетамехь, со жима йолуш дуьйна ас хьалаьцнарг, цо нохчийн маттахь Абузар Айдамиров еха буьйсанаш, ша балхара цӀа веача газет дахьаш вогӀура и цӀа. ЦӀа веача и газет доьший, шен ненига, тхоьга оцу тӀехь дерг дуьйцура цо нохчийн маттахь. И книга Абузар Айдамировн и вслух йоьшура цо иштта чӀогӀа, тхуна массарна хаза хӀоссуьйтуш. ТӀаккха тхуна, тхо кегийчарна цхьа, муха эр ду, цхьа чӀогӀа къайлен тхаьш тӀаьхьакхуьуш санна хетара-кх цо и юьйцуш хенахь. Цо турпалхойн цӀераш йохуш, хӀара вуьйцуш верг и хила там бу цо, и хила там бу цо бохуш, шена хетарехь, ша кхетарехь иштта дуьйцуш, доьзалехь гуттар бийцинарг нохчийн мотт бу. Цкъа а ца бийцина, хӀинца сол баккхий кӀентий бу тхан, сан вежарий. Уьш кегий болуш, кхуьуш болуш тхан дас, иштта цхьа дӀа а хӀиттина, хьехамаш беш ца хезна суна. Оцу тхан дас шен ненаца йолу юкъаметтиг тхуна гора и муха ю. ТӀаккха тхуна хаьара-кх тхаьш оцу тхайн денанца муха хила деза. Цуьнца гӀиллакхехь чекх муха довла деза. ХӀинца дуьхьал вистхилар-м ца хаьа суна, велавелла бен ша оцу шен ненан бӀаьрхьош вацара тхан да. Цуьнца и меттиг юй оха чӀогӀа ларйина-кх. Тхуна массарна масал дара, тхан ден-нана дуккха а вайн нохчийн адамийн а, зударийн а санна дахар атта дацара цуьнан, доьзалх яьлла 15 шо, набахтехь 10 шо даьккхина, царна тӀекхача йиш йоцуш кхин пхи шо даьккхина. Иштта стаг яра и, яцара оцу халонаш, кагйина яцара и, оцу халонаш дарйина яцара и, шен дахарехь хилла долу хаза хӀума дуй, иза а дуьйцура цо, шена хезна хьекъале хӀума, иза а дуьйцура цо тхуна, тхо кхетош, тхоьца дукха болх бинарг сан ден-нана ю дукхахдерг, тхан нана балхахь хуьлура. ТӀаккха цигара дуьйна, чуьра дуьйна хьадеана ду-кх и. Ас цхьа масал далур ду, тхан вашас, сан куьйгаш боьха дара, со цхьаъ деш яра, 5 шо елахь, цхьа гӀуллакх деш яра-кх со. Цо иштта чу а кхойдина, тукар мичахь ду вай элира. Хьало ца элира хьуна цо и. Ас элира цуьнга, иштта эццахь ду хьуна аьлла. Цо ваха а ван, тукар хьаэцна шен араваьлла шен гӀуллакх дира-кх цо. Сан денана суна меллаша тӀе а еана, кхин цкъа а эцу кӀентарша хьаяхйина йолу хӀума, эццахь ю аьлла, тӀе ма вахийталахь. Хьайн куьйгаш дакъа а дай, цӀан а дай, ас хьало хьуна аьлла, дӀакховдаелахь элира. Цхьа иштта леррина дара тхан оцу божабешца йолу юкъаметтиг а, иштта оцу ден-нанас гойтуш. ТӀаккха хӀора вайн нохчийн доьзалехь ду аьлла хета суна, юьртахь велахь, гӀалахь велахь, бен дац, ша нохчи вуй хууш, оцу шен гӀиллакх дуй хууш, оцу тӀе кхеташ волу адаме хӀора доьзалехь хила хир ду-кх и. Вай хӀинца а, хьалха а хӀинца, хӀинца-м наказание олу вай, оьрсийн матте даьккхича, тухуш, угли хӀоттуш, цхьацца хӀуманаш лелош, таӀзар дина вай гӀо лелаш хилча диний. Хьалха и деш ма ца хилла, хьалха кӀенташна иштта юьхь-дуьхьал хӀетта а магош ца хилла, тоха а, човхо а, хӀунда аьлча кхиуш верг къонах волу дела. Дукха жима волуш дуьйна дӀа оцу доьзалан да а шена уллехь йолу йиша елахь, нана елахь, йоӀ елахь, зуда елахь, оцеран дола дан дезаш вуй хоуьйтуш, цӀийнан хьалхара вуй хоуьйтуш, хӀусамехь да вуй хоуьйтуш, иштта кхио веза дела. ТӀаккха йоӀарий а ца хилла вай чеха а беш, кхиа беш, хӀунда аьлча хьаша санна лелаш хилла-кх и йоӀ. ХӀунда аьлча хӀокху цӀен тӀера шен гӀиллакхаш эцна и дӀаяха езаш йолу дела кхечу цӀен тӀе. Кхузахь шена чудиллинарг цо цига дӀахьур долу дела. Вай нохчийн кица а ма ду, кӀантана хӀулах, йоӀана цулах. И бохург ца хилла кӀантана хаза оьздачу цӀен тӀера, хьенан мила ю а хууш, нохчийн гӀиллакхаш хууш йолу йоӀ ялае олуш хилла, и доьзал кхиош берг и нана йолу дела. И мел чӀогӀа къонах велахь а, оцу зудчуьнца доьзна мел дукха ду хаьа-кх вайшинна, хаьий? Нана елахь, доьзал нана елахь. ТӀаккха кхин цхьа кица а ду вай олуш, стагах стаг винарг зуда ю, стаг ларваьккхинарг зуда ю олий. Вайна тӀехь дуккха декхарш ду-кх цуьнца доьзна долу. Цундела и хӀуманаш а лардина вай. ТӀаккха цкъа а цкъа дӀа а хӀотта вай, хьо иштта хилалахь, хьо дика хилалахь, хьо гӀо хилалахь олуш ца хилла, гойтуш хилла-кх шен леларца. Масал, и ду-кх вай коьртаниг хӀинца воспитательный система юкъахь уггар коьртаниг вай хьалаьцча, личный пример ала мегар ду цунах, хӀораммо дӀагойтуш долу масал. Дас ша муха хила веза, шен меттиг ларъеш, нанас муха хила еза, шен меттиг ларъеш, доьзалца йолу юкъаметтиг, деца, оцу доьзалца йолу юкъаметтиг нанас ларъеш. Иштта хьадеана ду вай, тӀаккха и тахана вайга ларделча, вай и хаза а, исбаьхьа а, цхьа башха йолу и гӀиллакхий, вай доьзал кхиор, и воспитание эр ду-кх цунах, и кхетар, и система ю, и вайга дӀаяхьаелча, иштта тахана хьалха санна и ларъелча, вай дайша ма ца хилла университеташ яхана. Педагогика хӀун ю а ца хиъна царна, психологи хӀун ю а ца хиъна царна, воспитание боху дош хӀун ду а ма ца хиъна царна. Делахь цаьрга хьакховда ма делла и, тӀаккха церан доьзалшка дӀакхехьа ма делла и. ТӀаккха совет Ӏедал долчу хенахь и гӀиллакхаш лардина ма ду. Лелийна а ду, лардина а ду. Со университете деша яхча, сан нанас-м ца аьлла соьга, хьо иштта оцу кегийчу нахах ларлолахь, хӀара делахь, важа делахь. Цо соьга аьлларг хӀун дара, со йоьдучу гӀалахь кхиъна йоӀ ю-кх со. Ас со бохуш хазам дац, ас масал далуш боху-кх, Раиса. Цо соьга аьлларг хӀун дара, хьо миччанахь хилча а хьайн вежарий ойла елахь аьлла. И цхьа дош аьлла-кх цо соьга. Со цунах нийса кхетта-кх. Делахь хӀетахь-м цхьа зама хаза а яра, мел вай хӀуъа цхьацца кхачамбацарш дийцахь а, цхьа вовшашца гӀиллакхаш, юкъаметтигаш чӀогӀа лар а йора кегийчу наха а, и тхоьца доьшуш хилла болу вай нохчийн кӀентий буй, цара оцу шайн йижарел башха ца хеташ тхо лардина-кх, практике Харачой хорачу юкъе, цига доьлхура тхо, лаьмнаш юккъехь хуьлура тхо, Оцу хорачохь бехаш болу нах чӀепалг деш, хингал деш, оцу лагере тхуна дахьар-кх цара и. Меца буй те хӀара кегийрхой олий. Мел хаза гӀиллакхаш дара уьш. ХӀетахь-м тхуна иштта хила деза аьлла хетара и. ТӀаккха тхуна юххера оцу кегийчу наха кхин кӀант, забар е езарг, ца езарг тхоьга ца йойтуш, вежа а хуьлу тхуна юххе дӀахӀиттина лаьттара. Цундела хӀинца и зӀенаш йиса а юьсу, и нах гергара хета. И хӀуманаш хала ду аьлла ца хета суна уьш лардан цхьана агӀор. Вукху агӀора цхьа кхин хӀуманаш юкъе а даладеш, хӀара мега, хӀара ца мега. Девешин кӀентий белахь, дешин кӀентий белахь, сан дуккха масалш ду-кх кхечу доьзалшкахь, шен зуда царна хьалха ца йолуьйтуш. И магуш дац, бохуш. И марваша вешин метта лаьрра ву вай, гуттара а вай гӀиллакхашца. Марда ден метта ву, тӀаккха и хӀуманаш вайна юкъара дӀадойлча, нохчалла мичахь юьсу те олий, самгатла. Дуьззина жоп делира-кх ахь, оха сагатдинчу хеттаршна. Дела реза хуьлда, хьан белхан юкъахь а яьккхина, ахь дуьйцург коьрта хеташ. Дуккха а хьекъале, хӀета-вета хьо кегийрхошца болх беш йолу дела, хьекъале дерг ахь дуьйцур ду, пайде дерг хьаоьцуьйтур ду-кх вай, хьуна тӀекхача а, хьоьца гергарло хӀотта йиш йоцуш болчу кегийрхой, воккхал арахьа болуш болчий, хӀунда аьлча дуьне еа-маьа нохчий баьржина бу. Царна лазаме ду, цара сагатдо, хӀо цӀахь иштта ледар ду аьлча. Царна а дӀакхочур-кх аьлла, оцу нийятца арадуьйла дара, Дела реза хуьлда. Дела реза хьуна хуьлда, Раиса.